Kangen banget ngayap di Cikarang. Kalau malam mah banyak banget yang nebak ini di mari. Mak-mak mau muter lebah mana noh lagi telak-telok bae. Watesan lebah situ tuh banyak banget empok-empok pada bejejir. Makai bedaknya ki apa medok-medok banget. Gua rasa mah kalau direndingin sama kolong wewe serupa. Ya Allah, soleh amat itu abang kita mau berangkat sholat maghrib. Empok-empok naik motor pada mau kompoy kemana ini? Disusul sama abang-abang. Bari ngelepus bae kagak resep pisan gua mah. Ada bocah baru mendusin kali ya, ngikut sama emaknya ke warung lagi ngebaguk be di motor ogah bat turun. Ini jalur alternatif, tembusan Tamsos, Gemalapik, cuman jalanannya wayahnya ge dah. Kalau sore kagak di mana-mana ya, pada nabunin be tuh. Kon ada orang kalau nabunin api-api tinggi banget. Pas tikungan kita kepapagan sama seorang ayah yang lagi ngomong anaknya. Pokoknya bang, kalau lu pulang sampai rumah bini lu masakan belum matang, lu deblak bang. Tandanya itu dia lagi nyeklorin bayi apa. Ini rumah siapa gede banget pagarnya cakep. Kalau rumah gede gitu kita nanamu. Ngecembreng be assalamualaikum ya kagak kedengeran. Abang-abang kirain orang pada mau sholat maghrib baru mandi. Eh disautin, iya cik gua mau mandi. Sampo make habis, ini gua habis beli sampo sesetan. Murun kalau lebih sampo setan mah bang, setan kagak nyampo. Pada kekedik bae murun dia kutu mulu.